moni ndine Jackie nde macheza kwa macheza ake sad note nde sakhala achomwera ndi chodyera eti nkhani yake ndi nkhani yomwe yakhala ikuzungulira pa social media mwaidziwa za mtsikana amene wabwera watumizidwa maliro amene atumizidwa atautchedwa eti ineyo ma details ambiri sindikuwadziwa nanenso ndimangoziona pa social media koma abale ake anapanga reach out kunena kuti nkhaniyo ikukambidwa koma ikukambidwa mosalondola ndi amankunena kuti ngati ungafune kuyikamba nkhaniyo amandiuza mbali yawo amene akuidziwira nkhaniyo eti zomwe zanchitikira mbali wawo nde zomwe ndikuyankhula apapa ma details amene ndikuyankhula ndi omwe andipatsa abale ake ineyo sindikudziwapo chilichonse sindinayikepo mulomo nde akuti Claire mbali wawoyo mtsikana ameneyu dzina ake amene zampangikira dzina ake ndi Claire Zefalino ochokera kudedza akuti Claire anabadwa ngati ma twins ali ndi twin sister wake anapanga skulu yawo ku primary secondary school kenako anapeza kuti atamaliza anayamba kumapanga ma business atamatuluka Malawi amapanga ma business osiyana-siyana azituluka azibwera azigulisa zinthu chani nde mu 2022 anatsanzika abale ake kuti akupita ku India nde atapita ku India abale ake anadabwa kuti samatha kumpanga reach anayesera kumuyimbira amafoni samayankha kuntumizira ma message sizimatheka anthu aja ndikuyamba kuthamanga kuyamba kuti chachitika ndi chani Claire siti kutha kumpanga reach panadusa 1 week akumutani akufuna njira zoti ampange reach ati kenako anazamva kuti Claire wamangidwa ku China iwo aja ku China munthu one wati wapita ku India atafufuza kenako anazamva kuti message ikutuluka uthenga ungo olakwika wamangidwa koma ku India akuti ampeza ndi madrag aja ampeza ndi madrag kwamba kuti afufuze koma nangasi dziko lina ndikutali ata anapeza lawyer wa ku India komweku chifukwa cha nkhani ya chiyankhulo ku India atamakonda yankhula chiyankhulo chakwawo nde anasankha munthu onena kuti adzichita understand zomwe zikuchitika kumene koko nde kudzera mwa lawyermo amatha kuchita naye communicate ndani Claire maka sister wake twin sister uja ndi amene amayankhulana naye kwambiri koma ngati satha kumuchita reach amayankhula ndi lawyer nde zimene zinachitika 2022 nde ata amayembekezera kuti amve milandu ipite ku court chani koma zinapezeka kuti akuti mapepala ma documents okhudza milandu yonse atani asowa nde nkhani simapita kulikonse simapita ku court ati ndi abale ake anayesera kumanena kuti nde ngati palibe ma documents china chilichonse chosonyeza kuti pali milandu osampanga release bwanji koma zinthu basi mangozungulira choncho kenako atanapeza kuti anamusamutsa kumene anali anampitisa mkatikati ku Indiako prison ina ake osadziwika bwino ya mkatikati kovuta kuchita reach maomota antuluse akuti nde anapeza kuti amalimbana nazobe kuti aone kuti apanga bwanji kuti atuluke chani koma instead anazalandira uthenga onena kuti Claire wadwala akuti anampeza ndi madzi mu mtima kapena mmapapo anditchulira malo awiri nde nanenso ndikutchula zomwe anena itali mu mtima kapena mmapapo nde atadwala amayenera kupita kuchipatala nde abale ake achaso amayesera kupanga izi ndi izi kuti ankatani kunena kuti amve kuti zili pati kaya kuchipatala kuzikuyenda bwanji koma communication ati imavuta kwambiri nde chaka chinocho mu October akuti sister wake wa Claire anakhala kuyesera kuti ampange reach koma sizimatheka amakanika komanso plus nangasa amadwala ndesa amadziwa kuti cheni chikuchitika chani kenako mu November ndi pamene amazamva uthenga kuti Claire watani Claire wamwalira second week ya November imene anamva za maliro nde maliro aja ata anapita ku mochale ya boma ya windi yako nde abale ake ata anapempha kunena kuti chonde musatani musampange cremate kapena tinene kuti musamuoche ife tili ndi mwambo wathu mene timapangira mene timakayikira maliro timakayika kumanda nde ata anavomerera okay chabwino sitimuocha nde amamusunga kuti kukumochale pamene abale ake amatani amayesayesa njira zoti achite raise drama ata amafunika 12 million kwacha kuti anyamule maliro abwerese ku Malawi mpaka panatha 2 weeks akuti anayesera kukachita register maliro nanga simachita registered death kapena birth koma anapeza kuti commissioner wa ku India samadziwa china chilichonse zokhudza Claire
olokuti kwamangidwa munthu wa ku Malawi chani iwo achasongo madabwa ati kupita kukanena kaya ku bomaso za Malawi sauti akumalawi so amukhala ngati sakuziwapo kalikonse zokhudza Claire nde anyway ati analanda analembetsa bene pamata 2 weeks bomaso la ku India linanena kuti silingathe kusunga maliro kudutsa 2 weeks nthawi yakwana maximum time ndi anachita transfer maliro kuapitisa ku mortuary ya private. Kwa mortuary ya private yo ati imachaja 70,000 kwacha per day. Ndi apopo nonde kuti kuphatikiza 12 million akwenera kuchita raise kuti abwerese maliro ndi akuti zinachuluka right. Ndi anapezeka kuti iwaja anasunga maliro kufikira so nawso kunena kuti mene zililimu thupi laonongeka sitingalitumize mundege choncho. Enti ndata ananena kuti tikwenera kupeza njira yone kuti titumize thupi bwinobwino komanso laonongeka kwambiri. Njira yake ikwenera kungokhala yotani yocha maliro. Ndi akuti anakambirana nawo abale ake konde anavomera kuti di munthuyu thupi lifike bwinobwino njira yake ndi yomwe otherwise mwina sondege ikana. Nde anatani anawocha thupi lija ndikutenga chithunzi amochalewo ndikuwatumisira abale kunena kuti mbale wanu nduyu tajambula chithunzi chake ati abale aja ndikutani kuvomera kuti azikomo kwambiri. Atatero akuti amochale aja analika thupi lija mbokosi bwinobwino ndikupanga silu bwinobwino bokosi lija ndikulitumiza chani nkutumiza maliro ku Malawi. Ati maliro anafika pa 7 December anagona kudedza anakayika maliro pa 8 sanaone nkhope sanatani chifukwa cha mmene zinalilimu koma akuti mbale wawo anamuyika mwa ulemu anapereka ulemu wawo omaliza. Koma muntundu mwawo momwemo wina ati anachita chipongwe anatenga chithunzi chija chomwe mochaleni katumizira abale kwaonetsa kuti zili chonje ndikuchiposita pa social media ndikulemba nkhani ngati kuti Claire yo wautchedwa chifukwa choti anampeza ndi madrangi koma akuti sizinali chonchoyi mlandu sanazengedwe komanso anamwalira fata amadwala kuotchako inali njira yokhayo yoti angamutumize malinga ndi mmene zinalili analibe ndrama zoti akanapangiranso zina kuposa ndrama zomwe anapanga spend kuyambira lawyer zonse munthawi yonseyo eti nde ine uthenga topenewo ndinaona kuti nangasi ndiyo ndinzokhumudwitsa kwa iwo kuona mmene nkhani yachitira security kuti yatuluka yosiyanira nato ndi mmene iwo akuti anakudziwira akunena kuti yes analidi ndi mulandu okhudza madragi koma sanazengedwe mulandu. Zinthu zinali zoti zasokonekera cheni sichimaziwika mutu wake mapeto ake ndi atiwo mapeto ake ndi mmene zatani zakhalira mkomanso anamwalira fata amadwala anamuotcha ngati njira yotani yoti amutumizire otherwise zinali zotani zovuta. Nde uthenga wawo ndi umenewo. Ineyo ndingophatikizapo kunena kuti anthu tikamapanga ma dealings akamakanda okuda business ndalama ndi okoma ndipo anthu timayifuna ya fast aid tizisamalitsa mmene tikuchita ngati tikupanga zinthu zosakhala bwino khale zinthu zimazasokonekera eti nde tisamayiwalenso kuti pokhala anthu okuda mmene timachitira treat maiko ena kapena ndi anthu ena ndi mosiyana samationetsa chikondi samatichita treat bwino. Nde tisamayiwale kunena kuti zikati zilakwike zimalakwikiratu nde tiyeseseni ndalama ndiyovuta siyophweka kupeza koma tikamayipeza tiyipezeni bwinobwino kuti so tizikona zikhala ndi mtendere zikomo kwambiri.